Mabuot, tultul asin prosegido sa pag-aadal, kung niladawan ni Lola Salvacion kan Barangay Estancia Malinaw Albay, ansayang makuapong si Rowan Stanley Arcega, 17 anyos, first year criminology student kan Tabaco College sa Tabaco City. Nangunyan, dain na ninda makakaibanan pa habang buhay, makalis na mabangga nin sarong pampasaherong bus. Dugang nakulugbot pan sa indangon niya na day maitaw kan bus company ang pigahagad nindang kantidad para sa gastuson sa lamay asin pagpapalubog ninda sa iyang makuapo na mas nagbusol sa indangon niya nga ni sa angatanin kaso ang kumpanya kan bus asin ang nakabunggong driver. Ang samuya pong gustong sabihon, enot, sa obligasyon po ninda. Nagdigdi po sinda nakipag-ano na pero day pa lamang sinda ki itinaw samuya. Nagdigdi ta sabi mahatang tabang. Iwan ang taramong ko sa inda. Sabi ko sa inda, kung prarangkahan, kung tabang ang nindo, tabang. Pero kung andulok nindo digdi ariglo, kami day mapariglo. Inot, day ka mapariglo kami. Daw ayan tus na magburulod-bulod pang kwarta day na ito may balik sa akin. Dahil ang akin lang, kung matuaming makuapo, sulong aki. Dai kayang bayadan ang kunya. Ang sabi ko sa inda. Hustisyan kuraho man kan nabayang pamilya kan 18 anyos na criminology student na si Eldridge J. Shincao kan Barangay Poblasyon Malinaw na kaiba ni Arcega na binawian in buhay. Istorya kan ama kan biktima, pangiturogan kan sa iyang aki na maging pulis. Alagad dain na ini mangyayari pa huli kan kapabayaan subuot kan bus driver. Wala no pa kami masabi pang ang namin magkakaso kami. Wala pa kami ganong desisyon na iba kundi yun lang magkaso. Dapat din panagutan kasi di lang isa yung na kitil nilang buhay. At saka kung papabayaan namin na ganun lang, baka mayroong ibang buhay pang susunod na mamamatay. Makulugman ang buot kan pamilya kan saro sa duwang estudyante na nairido man sa nangyaring trahedya hulit sa katakulaan da kan bill ninda sa ospital, sulamenting 20,000 pesos sa nampig taong tabang sa inda kan bus company. Sigun kay Rodrigo, tugang kang 19 anyos na estudyanteng si Rafael Barbacena, dobleng kulog din buot ang tao sa inda kan bus company hulit kulang ang 20,000 pesos sa 146,000 pisong bayadan ninda sa ospital. Yung nakabangga po, actually meron na din po naman silang naitaong tabang po sa magurang ko po. Ang mga tao po gustong tumabang sa tugang kong ngunyan na in-need po talaga kami in financial, pwede po kami mag-contact sa Ako Bicol or Samo po mismo para po maipahatod ang sa indong date na tabang or maski anong amount. Depensa naman kan pigreklamong kumpanya, pigiing huwa manindang maitawaan pigdidemand na kantidad kan lambang pamilya alagad sa ngunyan, pigtuturutan siya padaan ninda kung kakayano ninda ang darakulang danyos perwisyo na pigahagad kan mga pamilya kan biktima. Willing po kami bako lang magpinangyari sa muin kami po, pero siyempre baga negosyo may araw kayo Kung baga willing man kami magkanso, kaya may lang baga pong presyo. So kaya may lang pong presyo. Oo na magkarso. Dahil may muya baga po ka na pangyayari. Dadakol man nagdataram na makaskaso motor. Siyempre kung walang ka mapapig agad, siyempre makakonsult man po kami. Magigirumduman, mag-aalas 7 nin aga kan kaaging Domingo kan mangyari ang insidente sa tinampong sakop kan Banwaan in Malilipot, Albay. Kung sain pasiring kutaan tulong biktima sa eskwelahan mantang mabalyo sa naman kuta ni tinampuan sa rupang biktima kan matarakaan ba sa biglaan na pagbalyo ka ini hasta sa masakop kan bus ang linya kan duwang biktima na sakay kan sa indang motorsiklo na nauli sa saindang kagadanan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Lubea.